Krafist verður lengra gæsluvarðhalds yfir minnst einum þeirra sem grunaðir eru aðild að morðinu við Rauðagerði. Meira en 20 rannsóknarlögreglumenn vinna að lausn málsins. 500.000 Bandaríkjamenn hafa nú látist vegna kórónuveirunnar, fleiri en í nokkru öðru landi í heiminum. Bandaríkjamenn hafa á sama tíma tryggt sér langflesta skammta bóluefnis. Skipstjórinn á togaranum Júlíusi Geirmundssyni, sem var sviftur réttindum eftir að skipverjar smituðust af COVID-19, hefur verið ráðinn stýrimaður í næsta túr skipsins. Þrír úr áhöfninni hafa sagt upp störfum. Sóttvarnalæknir býst við að slakað verði á sóttvörnum um miðja þessa viku. Áhorfendum verður þá aftur hleyft á íþróttaleiki og fleiri fá að sækja menningaviðburði. Yfir 100 Boeing-flugvélar hafa verið kyrrsettar eftir flugóhapp yfir Denver í Bandaríkjunum helgina. Annar hreyfill vélarinnar liðaðist í sundur og dreifðist yfir íbúðahverfi. Komið sæl. Lögreglan að fá skýrari mynd af atburðarásinni í kringum morðið við Rauðagerði eftir því sem yfirheyrslum vindur fram. Yfir 20 lögreglumenn vinna nú einungis að því að leysa málið. Níu manns frá 7 löndum eru í gæsluvarðhaldi. Eini Íslendingurinn sem í haldi var handtekinn á mánudagskvöldinu fyrir viku ásamt tveimur öðrum og rennur gæsluvarðhaldsúrskurður yfir þeim út á morgun. Og það hefur þegar verið tekin ákvörðun að gera kröfu á einn af þeim. En varandi hina tvo hefur ekki verið tekin ákvörðun hvort að verði fara fram á framhaldi gæslu. Þau níu sem í haldi eru frá Íslandi, Albaníu, Spáni, Litáen, Portugal, Íslandi og Rúmeníu. Þá eru þarna 7 þjóðinni og við þurfum að fá aðstoð hjá túlkum í hvert og eitt tilvik. Hefurðu einhverja hugmynd hvað eru margir lögreglumenn og konur að vinna að bara þessu máli? Ég bara þessu máli ætli að segja mikið 20 manns, rétt rúmlega. Svo eru nú mun fleiri sem að koma eitthvað að þessu. Yfirheyrslur hafa staðið yfir í nokkra daga og einhverjir hafa einungis verið yfirheyrðir einu sinni. Margeir segir afar misjamt hvernig yfirheyrslum háttað í svona stórum rannsóknum. Það fer bara eftir framburði og það er það sem við höfum í hérna málinu sjálfu. Og þurfum náttúrulega að bera saman og þess að þar sem tekur óra tíma. Lögreglan hefur leitað á yfir 20 stöðum víðsvegar landið meðal annars í heimahúsum, í sumarbústað og húsgrunni og lagt hald á tölvur, vopn, ökutæki og fleira. Allt þetta þarf svo að rannsaka nánar. Það tekur gríðarlega langan tíma í rauninni að spegla eða taka afrit af tölvugögnum til að mynda sem tefur náttúrulega okkar vinnu gríðarlega mikið. Og síðan þurfum við að taka þessi gögn og vinna úr þeim og það er sama má segja með símagögn. Eru þið eitthvað að vinna með lífsýni og DNA? Nei, það hefur ekki verið. Hann segir rannsókninni miða vel, sérstaklega miða við þann stutta tíma sem hefur liðið frá morðinu og á endanum verði hægt að upplýsa hver það var sem skaut Armando Becerra til bana en samkvæmt upplýsingum fréttastofu hefur enginn játað á sig glæpinn. Og það er unnið hér alveg sleitulöst og búið að vera unnið hér alveg sleitulöst síðan að máli komið dag og nótt. Joe Biden, forseti Bandaríkjanna, segir kórónuveiruna nú hafa kostað fleiri Bandaríkjamenn lífið en síðari heimstyrjöldin. 500.000 Bandaríkjamenn hafa nú látist úr veirunni. It is historic. We haven't seen anything even close to this for well over 100 years since the 1918 pandemic. Of influenza. It's something that is stunning when you look at the numbers, almost unbelievable, but it's true. This is a devastating pandemic. Þetta sagði sóttvarnalæknir Bandaríkjanna þá staðreynd að yfir 500.000 hafa nú látist þar í landi úr COVID-19. Það eru 399 dagar síðan fyrsta koronaveirutilfellið var greint í Bandaríkjunum. Það hafa því að meðaltali 1.250 manns látist dag hvern síðan 20. janúar í fyrra. Forsíðaði New York Times í dag var helguð þessum dapurlegu tímamótum. Hver punktur mertur inn fyrir hvert þann sem látist hefur vegna veirunar. 500.000. That is almost 70.000 more than all the Americans who died in World War II over a four-year period. All the sorrow, all the heartache, all the pain.
Bandaríkjamenn eru nú 15 þeirra 2,5 milljónar sem látist hafa á heimsvísu. Og Bandaríkin eru það land þar sem langsamlega flest smit og dauðsföll hafa verið skráð. Næst á eftir Brasilía þar sem 250,000 hafa látist. I've always lived with death around me. I've been doing this more than 20 years, but just to have it right next to you literally, it's like wow. It's something off a bad horror movie. That's how it feels sometimes. It's just something off a horror movie. Bandaríkjamenn hafa tryggt sér langflesta skammta bóluefnis í heiminum, ríflega 3,3 milljarða. Þegar hafa ríflega 60 milljónir verið bólusettar þar í landi. If we are much more aggressive in rolling out vaccines, we will see a decline in deaths. Þrír úr áhöfn togarans Júlíusar Geirmundssonar hafa sagt upp störfum og fleiri íhuga stöðu sína en borð. Ástæðan er sú að maður sem var sviptur skipstjórnarréttindum tímabundið var ráðinn stýrimaður í næstu veiðiferð. Júlíus Geirmundsson liggur nú við bryggju á Ísafirði. Skipið kom í land í gær en næsti túr hefst á miðvikudag. Sveinn Geir Arnarsson hefur verið ráðinn fyrsti stýrimaður í túrin. Hann var skipstjóri borð í togaranum þegar hópsýking kom þar upp í október og 22 af 25 skipverjum fengu COVID-19. Hann játaði fyrir Héraðsdómi Vestfjarða í janúar að hafa brotið sjómannalög þegar hann ákvað að fara ekki með veika skipverja í land. Þá var hann sviptur skipstjórnarréttindum í 4 mánuði og sektaður 750,000 krónur. Þrátt fyrir að vera sviptur má hann enn sinna öðrum störfum borð þar á meðal sem stýrimaður. Sem slíkur er hann næstráðandi á skipinu og eftir skipstjóra. Í yfirlýsingu í október sagðist hraðfrystihúsið Gunnvör ætla að gera sitt besta við að byggja upp það traust sem hefði glatast á milli áhafnar og fyrirtækis. Í bréfi til útgerðarinnar í nóvember lýstu margir skipverjar yfir vantrausti á hendur skipstjóranum og sögðust ekki vilja að hann héldi áfram störfum borð. Þrír úr áhöfninni hafa nú sagt upp störfum vegna þessa og fleiri íhuga stöðu sína. Einn lýsti sérstaklega óánægju á skorti á upplýsingaflæði á milli útgerðar og áhafnar og samskiptaleysi sé algjört. Áhöfninni hafi ekki verið tilkynnt af útgerðinni að Sveinn Geir væri á leið aftur borð. Heldur hefðu þeir komist að því af afspurn. Fundur var haldinn hjá áhöfninu málið í gær en ekki að frumkvæði HG. Framkvæmdastjóri útgerðarinnar vildi ekki tjá sig máli þegar eftir því var leitað. Sóttvarnalæknir býst við að tilslakanir taki gildi miðja vikuna. Flestir sem komu til landsins helgina voru með PCR-vottorðum smitleysi í takt við nýjar landamærareglur. En hinir sem voru það ekki sleppa við sektir þar sem reglugerðin ekki tilbúin. Bæði innanlandssmit og landamærasmit hafa verið í lágmarki vikum saman. Í ljósi góðrar stöðu hefur sóttvarnalæknir skilað heilbrigðisráðherra minnisblaði með tillögum að ýmsum tilslökunum. Hann horfir sérstaklega til skipulagðra viðburða, að fleiri geti sótt listviðburði og áhorfendur fái aftur að fylgjast með kappleikjum. Það bara verið að ræðum tilslakanir á öllum sviðum í raun og veru og við þurfum bara að sjá hvernig þetta endanlega lítur út. Lagður til að það yrði, að áhorfendur yrðu leiðir á íþróttaleikjum þá í númeruðum sætum og með bil á milli sín? Já, við slökum aðeins á þar líka, já. Þórólfur býst við því að minnisblaði verði birt á morgun og tilslakanirnar taki gildi miðja vikuna. Hann hefur líka lagt til við menntamálaráðherra að dregið verði úr hömlum í skólastarfi. Minnugur þess hvernig þriðja bylgjan byrjaði segist Þórólfur ekki spenntur fyrir því að lengja opnunartíma kráa mikið að sinni. En hvað með fermingarveislur? Þarf að fresta þeim aftur fram á haustið? Umræður eða viðræður hafa ekkit verið sérstaklega hvort að fresta. En við erum að slaka á og ég vona að það allir geti fellt sig við það þá með geti ekki haldið einhverja mörg hundruð manna fermingarveislur. Hertar landamærareglur tóku gildi á föstudag. Allir farþegar þurfa nú að framvísa vottorði smitleysi, bólusetningu eða mótefni til viðbótar við tvöfalda skimun. Af þeim 706 farþegum sem komu til landsins helgina voru 640 með réttu pappírana, en 58 voru án gilds vottors. Tilstendur að sekta farþega, en þeir sem komu próflausir til landsins helgina sleppa með skrekkinn, því sektarreglugerðin hefur ekki tekið gildi. Við getum ekki sektað neitt aftur á bak, en það reiknum við með því að gefa fólki einhverja nokkra daga til þess að svona aðlagast þessu. Víðir gerir ráð fyrir því að reglurnar verði tilbúnar í vikunni, en þær eru í vinnslu hjá ríkissaksóknara. Sektar upphæðin óljós. Þrátt fyrir fyrirhugaðar tilslakanir brýnir Þórólfur áfram fyrir fólki að passa upp á persónulegar smitvarnir.
Það sé það allra mikilvægasta, burt séð frá öllum reglugerðum. Þannig að þó að sé verið að slaka á, þá er mjög mikilvægt að fólk haldi áfram að passa sig. Þetta þýðir ekki það að nú getum við bara lifað hennu villta góða lífi. Arnhildur, þú hefur verið með þetta mála og finni könnu í dag. Já, það er líka verið að ræða tilslakanir í skólunum, ekki satt? Jú, og menntamálaráðherra hefur boðað fulltrúa frá kennarasambandinu á sinn fund á morgun og það skýrist á allra næstu dögum hvers eðlis þær tilslakanir eru. En það er aldrei að vita sem sagt nema það verði slakað á og framhaldsskólanemar fá að halda böll og það lifnir svona aðeins yfir háskólalífinu. En það hefur verið mjög lítið smit, síðustu viku voru þau tvö innanlands og átta virk smit á landamærunum. Þá farið það herða aðeins aðgerðir á landamærunum helgina, farið að krefjast PCR smitleysis vottorða frá öllum farþegum. En það hefur verið ákveðið vandamál á landamærunum hversu margir vilja sækja ættingja sína á völlin. Og til að bregðast í því þá hefur almannavarna deild ríkislögreglustjóra sent beiðni til samgöngustofu að stutt verði við rekstur flugrútunar. Leigubílstjóri sem að hefur sinnt þessum akstri vill helst að bílstjórarnir fá að halda sínu. Það er harð bannað að sækja á völlin. Aðstandendur komufarþega geta skilið eftir bíl og afhent spritt eða lykla snertilust og svo geta farþegar einfaldlega að tekið leigubíl. Ólíkt ættingum sem þurfa að fara í sóttkví með sínu fólki eða þeir sækja, halda leigubílstjórar akstrinum áfram. Þeir fara eftir sóttvarnaleiðbeiningum samgöngustofu, sótthreinsa bílinn milli farþega og láta þá sjálfa að setja farangurinn í skottið. Margir hafa líka sett upp skilrúm en þess er ekki krafist í leiðbeiningunum. Þarna er tuska. Hérna er þessi fína tuska. Svo er ég bara með sótthreinsi spritt og hanska og svona aðra græður hérna. Og eftir hvert farþega þá spreyjum við hérna á handföngin. Tökum hérna sem að svona fólk eru að snerta. Stefán fékk COVID-19 í október en óljóst hvernig hann smitaðist. Hann og annar bílstjóri hjá BSR sem að líka veiktist hafa verið töluvert í því að sækja fólk á völlin. Margir eru nú komnir við aldur, margir eru kannski með einhver undirliggjandi sjúkdóma eða eitthvað slíkt og veigra sér við að fara í þessar ferðir. Þannig að við erum svona notaðir í þetta. Hann segist ekki að hafa verið smeykur við þennan akstur áður en hann fékk sjúkdóminn. Tók bara alla þá vinnu sem ég gat fengið. Það er náttúrulega bara fer eftir öllum leiðbeiningum. Þá er mjög lítil hætta. Stefán segir gott að hafa leiðbeiningar til að styðjast við. Í fyrstu bylgju hafi ekkert verið hugað að öryggi leigubílstjóra. Þessar vélar sem var voða mikill viðbúnaður í kringum og allt öllum farþegum, það var þá hleyft beint út í leigubílaröðina og ekkert hugsað hvað erðum okkur sko. Almannavarnadeild ríkislögreglustjóra sendi samgöngustofu og samgönguráðuneytinu í dag formlegt erindi þar sem óskaðir eftir því að rekstur flugrútunar verði niðurgreiddur. Víðir Reynisson, yfirlögregluþjónn, segir ekkit að því að fólk taki leigubíl, það sé bara dýrara. Auðvitað þurfi þó að huga að jafnræði í þessu. Já, ég er ekki allt í lagi að styðja bara við leigubílstjóruna líka. Við erum líka búin að missa hann sér mikið, þannig að ég hef ekki bara aðeins að leifa okkur að taka þetta. 100 virtu fyrirmæli herforingja stjórnarinnar í Myanmar að vettu í dag og mótmæltu á götum landsins. Herforingjastjórnin segir að hvers kyns andófi gegn stjórnvöldum verði mætt með alvarlegum og jafnvel bannvænum aðgerðum. Einhverjir verslunareigendur skelltu í lás í dag til að taka þátt í mótmælum gegn herforingjastjórninni sem tók völdin í Myanmar þann fyrsta þessa mánaðar. Hreyfingin sem kalla sig samtökum borgarleg óhlýðni hvöttu íbúa Myanmar til að efna til allsherjar verkfalls í dag. Það var fréttaþulur ríkisstöðvarinnar sem las upp aðvörun frá herforingjastjórninni þess efnis að öllu andófi gegn ríkjandi stjórnvöldum gæti verið mætt með alvarlegum og jafnvel bannvænum aðgerðum. Lögreglumenn skutu tvo mótmælendur til bana í Mandalay í fyrradag og særðu minnst 20 til viðbótar. Þrátt fyrir það og þrátt fyrir varnarorðin flyktust þúsundir út á götur og torg í helstu borgum Myanmar í morgun til að mótmæla valdaráninu. Krefjast frelsunar Aung San Suu Kyi og fleiri ráðamanna
og endurreisnar lýðræðis í landinu. Og margir þeirra voru enn að þeirra kvölda tók í Myanmar. Forstjóri heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins biðst afsökunar á að flutningur leghálsskimana hafi ekki gengið nógu vel. Hann segir ekki tilefni til að breyta þeirri ákvörðun að senda sýni til greiningar í Danmörku, þrátt fyrir gagnrýni frá læknastéttinni. Læknafélag Landspítala, félag rannsóknarlækna og samt félagi kvensjúkdóma og fæðingalækna hafa gagnrýnt ákvörðun heilbrigðisyfirvalda að senda leghálssýni héðan til greiningar í Danmörku. Þau telja að svartíminn lengist og aðgengið að sýnunum verði minna ef það þarf að skoða þau aftur. Ég gerir mér ekki grein fyrir að það er ekki að skoða þessi sýni aftur. Við erum alltaf tökum allir í gagnrýni, hún er alltaf góð. Það er alltaf gott að skoða hlutina og fara yfir. En við erum bara svo sannfærðum það að við séum að gera þetta eins vel eins og hægt er. Að við teljum ekki ástæðu til að breyta því að þessu sýni. Þá telja læknafélögin að öryggi sé minna þegar sýnin eru flutt úr landi. Óskar segir að danska rannsóknarstofan fái sýni frá þremur löndum. Í þeim gæðatölum sem viðum fengið þaðan, þá hefur þetta aldrei klikkað. Og þeir taka 150.000 sýna ári. Það verður gert tölvukerfi sem tryggir að þetta sé öruggt. Í síðustu viku var gerður 3 ára samningur við dönsku rannsóknarstofuna. Óskar segir að markmiðið sé að fjölga sýnatökustöðum og gera þjónustuna ódýrari. Við flutningu þjónustunar frá Krabbameinsfélaginu til heilsugæslunar áramótin eru 2400 sýni eftir ógreint. Sumar konur hafa þurft að bíða frá því í nóvember eftir svörum. Sýnin voru send til greiningar í Danmörku fyrir 3 vikum og hefur niðurstaða borist rúmlega helming þeirra. Okkur var lofað því að við fengjum öll svörin í þessari viku. Verið þar að undirbúa sýni sem hafa verið tekin hjá heilsugæslunni eftir áramótin og senda þau til dönsku rannsóknarstofunar. Óskar segir að allar konur eigi að fá skriflegt svar. Í Facebook-hópnum aðför að heilsu kvenna sem var stofnaður helgina hafa margar konur lýst yfir áhyggjum af langri bið eftir niðurstöðu og hvernig flutningur þjónustunar hefur gengið. Það gekk á hægt, engin spurning um það og við höfum verið að ganga betur. Staðan er núna sú að rannsóknarstofan segir að meðalsvörunartími sé 10 dagar. Og í síðasta lagi 3 vikur þannig að við eigum að geta skila þessu til kvenna á innan við mánuði eins og verkefni að fara í ganga akkurat núna. En hvað hefur það tafið fyrir núna? Já, þetta var svona kannski yfirgangstímabil sem að truflaði okkur og gekk ekki nógu vel. Það er engin spurning um það. Við erum bara afsökunar á því. Það er leitt. Mælst hefur verið þess að allar flugvílar af tegundinni Boeing 777 með ákveðna tegundahreiflum verði kyrrsettar á heimsvísu. Óhapp varði í flugi helgina yfir Denver í Bandaríkjunum og þykir mikil mildi að ekki hafi orðið slys af fólki. Eldur kviknaði í öðrum hreyfli vélarinnar stuttu eftir flugtak í Denver á laugardag. Ótti greip sig meðal farþega sem önduðu léttar eftir að niður á jörðu var komið. And then all of a sudden we heard this huge sound, loud bang. And then the plane started shaking violently. So I told him, put your wallet in your pants and your phone, because if this blows up, I want to be identified. So that was my first thought. You just sit and hope that everything's going to be okay, you know, and fortunately turned out good. 231 farþegi var borð og 10 manna áhöfn. Förinni var heiti frá Denver til Honolulu á Hawaii. Það var fleirum brugðið en farþugunum því að hlutar úr vélinni dreifðust yfir eitt útkverfa Denverborgar. Til allrar hamingju slasaðist enginn. I thought the wind had blown my neighbor's trampoline over because I could just see the metal, like the tree was kind of blocking where I was inside the house. But as soon as I opened the door, I go, oh, that's the front engine of a plane. Flugvélin af gerðinni Boeing 777-200 og hreyflarnir eru frá Pratt og Whitney. 128 slíkar Boeing 777 vélar með þessa hreyfla eru í notkun á heimsvísu hjá bandarískum, japönskum og suður-kóreskum flugfélögum. Í gær mælti flugvélaframleiðandinn með því að allar slíkar vélar með hreyfla af þessari gerð yrðu kyrrsettar á meðan orsakir óhapsins væru rannsakaðar ítarlega. Samkvæmt fréttum fyrir í dag höfðu öll flugfélögin fyrir utan eitt, Jin Air í suður-Kóreu, orðið við því. Flugfélagið býður fyrirmæla þarlendra yfirvalda. Nýr skóli, Stekkjaskóli, verður settur næsta haust á Selfossi. Foreldrar eru ósáttir við að börn þeirra séu flutt úr öðrum skólum í bráðabirgðastofur. Skólin rís í óbyggðu hverfi í útjaðri bæjarins. Mikil fólksfjölgun hefur orðið í Árborg seinustu ár. Frá árinu 2017 hefur íbúum fjölgað fjórðung. Á Selfossi eru nú 2 grunnskólar. Það má segja að bæði Sunnulækjaskóli og Vallaskóli séu
þokkalega sprungnir, það hefur verið sauma við þá og hérna með ýmsum leiðum haft undan. En nú erum við bara komin að þolmörkum. Framkvæmdir eru því hafnar við nýjan skóla, Stekkjaskóla. Haustið 2022 á að hefja kennslu í fyrsta áfangaskólans en strax í haust á að setja upp bráðabirðastofur þar sem kenna á börnum á yngsta stigi. Foreldrar hafa mótmælt því að börn þeirra verði færð úr öðrum skólum í bráðabirðastofur í óbyggðu hverfi. Lögð hefur verið fram kæra til menntamálaráðuneytisins vegna tilfærslunar. Hart var tekist á málið í bæjarstjórn í vikunni. Vissulega ber þetta brátt af og það er erfitt að breyta og við vitum að fólk sem hefur verið með börnin sín í einum skóla en fellur nú undir ný skólakverfi sem að voru skilgreint með mikilli vinnu á undanförnum tveimur árum, hvernig þau skólakverfi áttu að vera, að þetta er auðvitað viðbrigði og það getur vel verið að mörgum þykja óþægilegt að ganga undir slíka breytingar. Og ef maður horfir nú hérna yfir lóðina þá er nú ekkert mjög svona skólalegt að lítast. Er það ráðlegt að hefja kennslu hérna strax? Já, auðvitað, ef þú komið hérna fyrir ári þá var hér ekkert nema mói og mýri, þannig að það er margt hægt að gera á hálfu ári. Sund- og íþróttakennsla fer fram í öðrum hluta bæjarins og því þarf að keyra börnin í þá kennslu. Við gerum ráð fyrir að geta byggt íþróttahús við þennan skóla og hérna teljum alveg þörf á því. Það er það mikil íþróttamenning hérna á Selfossi að þó við séum með nokkuð af íþróttahúsum að þá eru þau vel líkt. Með sömu fjölgun í bænum gerir Gísli ráð fyrir að fjölga þurfi skólum enn frekar. Við búum okkur alveg eins undir það að við þurfum að hefja bygging á nýjum skóla jafnvel eftir 4 ár. Í Kastljósi í kvöld ræðir Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir við Ólaf Þ. Harðarson, prófessor í stjórnmálafræði. Þau ræða stöðuna í pólitíkinni, áhrif kórnuveiru faraldursins á stjórnmálin, alþingiskosningar í haust og hvort átök innan flokka baráttu sæti á listum eigi eftir að harna. Og þá að veðri. Veður verður áfram í mildari kantinum næstu daga eða fram á helgi hið minnsta. Á morgun munu skil ganga norður yfir landið og má því reikna með strekkingsvindi og úrkomu í flestum landshlutum á meðan skilin ganga yfir. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum. Og það Edda Sif Pálsdóttir sem sér íþróttafréttirnar í kvöld. Búist við að slakað verði á reglum áhorfendabann á íþróttakapplíkjum hérlendis á næstunni. Það ákveðna tillögur þar að lútandi frá mér. Frjálsíþróttakonan Erna Sóley Gunnarsdóttir stórbætti Íslandsmet kvenna í kúluvarpi í gær og sá sigursælasti á opna ástralska mótinu í tennis Novak Djokovic segist hafa spilað sárþjáður á mótinu sem lauk í gær. Og þá förum við yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Krafist verður lengra gæsluvarðhalds yfir minnst einum þeirra sem grunaðir eru aðild að morðinu við Rauðagerði. Meira en 20 rannsóknarlögreglumenn vinna að lausn málsins. 500.000 Bandaríkjamenn hafa nú látist vegna kórónuveirunnar, fleiri en í nokkru öðru landi í heiminum. Bandaríkjamenn hafa á sama tíma tryggt sér langflesta skammta bóluefnis. Skipstjórinn á togaranum Júlíusi Geirmundssyni, sem var sviftur réttindum eftir að skipverjar smituðust af COVID-19, hefur verið ráðinn stýrimaður í næsta túr skipsins. 3 úr áhöfninni hafa sagt upp störfum. Yfir 100 Boeing-flugvilar hafa verið kyrrsettar eftir flugóhapp yfir Denver í Bandaríkjunum helgina. Annar hreyfill vélarinnar liðaðist í sundur og dreifðist yfir íbúahverfi. Þessum fréttatíma þar með að ljúka. Fréttir verða næst sagðar í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og rúf.is að vanda vefurinn sem aldrei sefur. Verið sæl.